Мӑн Канаш членӗсем, паянхи Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канаш ларуне Чӑваш наци конгресӗн пӗлтӗр ирттернӗ саккӑрмӗш съезд йышӑнӑвӗсемпе килӗшӳллӗн ирттеретпӗр. Кун йӗркинчи тӗп ыйту, Чӑваш наци конгресс уставӗн ҫӗнӗ редакцине ҫирӗплетесси. Иртнӗ съездра Мӑн Канашӑн ҫӗнӗ ушкӑнне суйланӑччӗ. Унта ҫӗрте икӗ член. Паянхи ларура Мӑн Канашӑн 64 членӗ хутшӑнать. Кворум ҫителӗклӗ, ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвне уҫӑмлӑн тесе пӗлтеретӗп. Хисеплӗ Мӑн Канаш членӗсем, пухӑва ирттерме пире кирлӗ президиум. Сире сӗнетӗп ҫак ҫынсене президиума суйлама. Угаслов Николай Федорович, Алексеева Альбина Ивановна, вӑл Ситиградра Министерство культуры пӗрремӗш ҫумӗ, Ивантаев Петр Васильевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Клементьев Валерий Леонидович, Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ, Леонтьев Алексей Петрович, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Яковлев Константин Геннадьевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ тата Туркай Валерий Владимирович, Сеспель фондӑн ертӳҫи тата Станьял Виталий Петрович, политик. Сире кам та кам ҫак каланӑ ҫынсене президиума Ҫирӗплетес те алӑ тытма ыйтатӑп. Хирӗҫ хирӗҫӳ воздержался ҫук. Президентсем, пожалуйста, вырӑнсене йышӑнӑр. Мӑн Канашӑн хисеплӗ членӗсем, пирӗн секретариат йышне ҫирӗплетмелле. Сире секретариат йышне вуласа парасшӑн. Редакци комиссии Угаслов Николай Федорович, Александров Геннадий Александрович, Григорьева Лидия Григорьевна, Ивантаев Петр Васильевич, Клементьев Валерий Леонидович, Лукьянов Николай Егорович, Павлов Александр Николаевич, Сваев Владимир Ильич, Кам та ҫак ҫак членсене редакци комиссине кӗртес сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ ҫук. Редакци комиссии, пожалуйста, йышӑнӑр. Шутлав комиссийӗ пулать. Секретаря, Мӑн Канашӗн секретарятне ҫирӗплетни. Мӑн Канашӗн хисеплӗ членӗсем, пирӗн секретариат йышне ҫирӗплетмелле. Секретариат членӗсем Анисина Юлия Есенина, Михайлов Юрий Павлович, Кузнецов Андрей Геннадьевич. Кам та как ҫак ҫынсене секретариата суйлас тет, алӑ тытать. Шутлав комиссийӗ пире кирлӗ пулать. Шутлав комиссине сӗнетӗп суйлама Зорин Юрий Александрович, Васильев Сергей Иванович, Александров, Степанов Александр Иванович, кам та кам ҫак шутлав комиссине суйлать те ҫак ҫынсене алӑ ыйтма ыйтатӑп. Хисеплӗ Мӑн Канаш членӗсем, Мӑн Канашӑн хисеплӗ, пирӗн Мӑн Канаш ларӑвӗн кун йӗркине ҫирӗплетмелле. Эпир президиумра пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек кун йӗркине сире сӗнетӗп. Пӗрремӗшӗ, Чӑваш наци конгресӗ регионсем хушшинчи обществӑлла организацийӗн уставӑн уставӑн ҫӗнӗ редакцине сӳтсе явасси. Пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, Чӑваш наци конгресӗ регионсем хушшинчи обществӑлла организацийӗн тӑххӑрмӗш черетсӗр аслӑ пухӑвӗн кун йӗркине ҫирӗплетесси. Виҫҫӗмӗшӗ, йӗркелӳ ыйтӑвӗсем, ЧНК президиумӗн сӗнӗ йышне ҫирӗплетесси. целом кам та кам ҫак кун йӗркипе килӗшес тет, алӑ ыйтма ыйтатӑп. Хирӗҫ, хирӗҫ ҫук, пурте тӑрса тӑвӑр. Апла пулсассӑн халӗ куҫатпӑр ӗҫлеме. Хисеплӗ Мӑнкӑнаш членӗсем, пирӗн Мӑнкӑнашӑн ларӑвӗн ӗҫне малалла Паян Мӑнкӑнаш ӗҫӗн ҫак пек йӗрке сӗнетпӗр. Докладчик 15 минут. Докладчик хыҫҫӑн шухӑш пур юристсене содоклад итлеме тепӗр 10-15 минут. Тухса калаҫакансене 5 минут. Иккӗмӗш хут тухса калаҫас кӑмӑллӑ ҫынсене 3 минут. Кам ҫак ӗҫе пирӗн пӗтермелле пӗр сехет, сехет ҫурӑ хушшинче. Урӑхла сӗнӳсем пур-и карта пулин? Ҫук. Кам ҫакӑн пек йӗркепе килӗшес тет, ҫавсене ал ҫӗклеме ыйтатӑп. Хирӗҫ? Ҫук. Пӗрремӗш ыйтупа сӑмах доклад тума сӑмах илет Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Угасов Николай Федорович. Хисеплӗ Мӑнкӑнаш членӗсем, иртнӗ саккӑрмӗш съездра, Аслӑ Пухура сирӗнпе эпир килӗшнӗччӗ Устава ҫӗнетме, Чӑваш наци конгресӗн Уставне ҫӗнетме. Мӗншӗн ӑна ҫӗнетме, мӗншӗн тесессӗн Устав юлашки хут ӑна ҫӗнетнӗ 2001 ҫулта. Унтан вара нумай законсем улшӑннӑ. Некоммерческий организацисем кӑна мар, ытти коммерциллӗ организацисем те пурте законсем тухнӑ хыҫҫӑн хӑйсен уставӗсене ҫӗнетнӗ. Чӑваш наци конгресӗ ку ӗҫе кая юлнӑ, анчах та пирӗн ӑна халӗ тӑвас пулать. Мӗншӗн тесессӗн мӗнле устав пулсассӑн та вӑл законсене тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫавӑн пирки эпир ун чухнех сирӗнпе устава ҫӗнетме тесе рабочи комисси тунӑччӗ. Ҫак рабочи комиссинче ҫак ҫынсем, эпӗ председатель Угаслов Николай Федорович, заместительсем Иван Петр Васильевич, членсем Казаков Сергей Дмитриевич, Клементьев Валерий Леонидович, Леонтьев Алексей Петрович, Лукианов Николай Егорович, Николаев Станислав Андреевич, Павлов Александр Николаевич, Хузангай Атнер Петрович, ответственный секретарь Андрей Сергей Васильевич. Ҫак ҫакӑн ҫинчен эпӗ приказ тунӑ. Ҫак приказпа ҫынсем, ҫак членсем ӗҫлеме тытӑннӑ январь уйӑхӗнчех эпир ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Нумай сӳтсе ятӑмӑр, нумай тӗл пулса калаҫнӑ ун пирки. Президиумра та салатса панӑ ваттисен канашӗпе тоже ваттисемпе тоже сӳтсе явнӑ, нумай сӳтсе явнӑ, тӗрлӗрен ыйтусем пулнӑ. Вӗсене пурне те закон тӑрӑх пулас пулать. Юристсемпе нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн халӗ сирӗн сире вот халӗ калас пулать, Ҫав ӗҫ халӗ ҫӗнӗ редакци сирӗн пурин те вӑл пулма тивӗҫлӗ. Ӑна паян пирӗн самый чи паян хаклӑ, чи кирлӗ ыйту ҫак Мӑн Канашра сӳтсе явмалла. Паянхи съездра ҫавна пирӗн ҫав устава ҫирӗплетмелле. Мӗншӗнне хӑвӑрах пӗлетӗр, тепӗр хут каламастӑп. Мӗншӗн тесен мӗнле устав пулсан та вӗсем пурте хальхи законсене тивӗҫлӗ пулмалла. Унсӑрӑн май ӗҫ ҫук. Ибо, мӗнле калаҫҫӗ, суд, суд урлӑ пирӗн организацие хупма пултарать. Если устав хальхи законсемпе тивӗҫлӗ пулмасан. Ҫавна вот устав закона тивӗҫлӗ пулмалла ҫавӑн ҫинчен. Паян эпӗ нумаях каламастӑп, мӗншӗн тесен ман шутпа пирӗн сирӗн сире сӑмах парас килет. Тата чи малтан, конечно, ӗнтӗ авторӗсем вӗсем вот Николай Егорович Лукьянов, Павлов Александр Николаевич, вӗсен чи нумай ӗҫӗсем, вӗсен детали те ӗнтӗ мӗн пурне те детализировать тунӑ, пурне те сӳтнӗ янӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Ҫапах та чи кирлӗ ыйту мен ҫинчен каларӑм. Пӗр-икӗ сӑмах каласа хӑварас килет. Ҫак ҫыру хушшинче, ҫичӗ-сакӑр уйӑх хушшинче кӗскен кӑна докладӗ манӑн пулать. Эпӗ вӑхӑта ирттересшӗн мар, икӗ хут докладне вуласа парса. Докладӗ пулать ман съездра. Ҫавӑнпа та кӗскен кӑна ҫавна каларӑм. Пурте хӑвӑрах пӗлетӗр. Ҫакӑ ҫичӗ-сакӑр уйӑх хушшинче сахал мар ӗҫсем эпир турӑмӑр. Ман ҫавна каласа хӑварас килет. Чи малтан Ну, любой президент ҫавӑн пек пуль ӗнтӗ. Чи малтанхи вӑл кирлӗ структура, чтобы наци конгресӗ вӑл халӑх ӗҫӗ, вӑл президент ӗҫӗ кӑна мар, ҫавӑнпа та чи хакли, чи малтанхи вӑл структура туса хумалла. Ҫавӑн енӗпе эпир нумай ӗҫлерӗмӗр. Пирӗн халӗ президиумсӑр пуҫне тата пирӗн комитетсем пур, 12 комитет. Вот сире вуласа пама пултаратӑп ҫак комитетсем ҫинчен. Вот пӗрремӗшӗ комитет по организационной правовой работе теҫҫӗ. Ӑна ертсе пырать Драганин Ивантай Петр Васильевич. Тепӗр комитет, комитет по экономике и предпринимательству. Ӑна ертсе пырать Мешков Олег Вадимович. Тепӗр комитет по культуре. Ӑна ертсе пырать Воронова Зинаида Ивановна. Комитет по науке и образованию. Ӑна ертсе пырать Иванов Виталий Петрович. Комитет по средствам массовой информации тесен. Ӑна ертсе пырать Леонтьев Алексей Петрович. Комитет здоровой нации Зорин Юрий Александрович. Комитет Чувашской деревни Магнусов Эдуард Константинович. Комитет по работе с регионами, ӑна ертсе пырать Яковлев Константин Геннадьевич. Комитет по работе с молодежью, ӑна ертсе пырать Павлов Александр Николаевич. Комитет чувашской женщин, ӑна ертсе пырать Петрова Нина Пантелеевна. Комитет по работе с муниципальными образованиями, ӑна ертсе пырать Николаев Станислав Андреевич. Комитет по физической культуре и спорту, ӑна ертсе пырать Васильев Виталий Петрович. Калас килет, Кашни комитетӑн хӑйӗн планӗсем пур. Комитет хӑй ӗҫӗсене йӗркеллӗ илсе пырать. Ӑна пирӗн ӗҫтӑвком вӗсене тӗрӗслесе пырать, контролировать туса пырать. Пурте йӗркеллӗ пыраҫҫӗ. Ку вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, эпир Чӑваш Республикинче тоже ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ каларӑм вӑл халӑх ӗҫӗ, халӑхпа ӗҫлемелле. Апла пулсассӑн кашни районсенче эпир отделенисем уҫрӑмӑр. Хӑйсем вӑл инициатива ӗнтӗ пулнӑ районсенченех унта йӗркеллӗ пурте влаҫсем хӑйсем пуҫтарса, ҫынсене пуҫтарса, суйласа ҫав комитетсене то есть ҫав отделенисене эпир тоже йӗркелесе ятӑмӑр. Ӑна шутлатӑп эпӗ вӑл тоже организационный ӗҫсем, вӗсем пысӑк ӗҫсем. Ну, ӗнер экономический форум ирттертӗмӗр, тоже пуҫтарӑнса, тоже лайӑх япала. Ну, вот культурӑллӑ ытти ӗҫсенчен ӗнтӗ ӑна эпӗ сире докладра каласа парӑп, унта нумай ӗҫсем тунӑ. Пурне те эпӗ халь организационный ҫав организациллӗ ӗҫсене ӗнтӗ кӑштах палӑртса хӑварасшӑнччӗ. Вӑла пулсассӑн халӗ ман сӑмах парас килет, мӗншӗн тесен пирӗн паян съезд малта, эпир сирӗнпе кайрӑм юлса уҫрӑмӑр хальхи канаша каҫарӑр мана, пурте ҫитсе пымарӗҫ, тӳрех тупайман эпир, мӗскерле ку зала, эпир ӑна пирӗн ҫитмелле хучӗ пулмалла, пирӗн аялта ҫынна ҫынсене кӑтартмаллаччӗ. Халӗ сӑмах парасшӑн Николай Егорович Сире тархасшӑн устав ыйтӑвӗсемпе. Хисеплӗ президент, хисеплӗ президиум, хисеплӗ Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн членӗсем. 2013 ҫулхи октябрӗн 26-мӗшӗнче пулса иртнӗ аслӑ пухура Чӑваш наци конгресӗн уставне ҫӗнетсе улӑштармалли тата ӑна йышӑнма ҫывӑх вӑхӑтрах уйрӑм черетсӗр аслӑ пухӑва пуҫтарӑнмалли пирки йышӑнса хӑварнӑччӗ. Ҫак йышӑнӑва килӗшӳллӗн Конгресс президиумӗне вӑхӑта тӑсса ямасӑрах Чӑваш наци конгресӗн уставӗн ҫӗнетнӗ проектне хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ комисси йӗркелесе ячӗ. Вӑл комисси уставӗн ҫӗнетсе улӑштарнӑ проектне хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ пайтах ӗҫ турӗ темелле. Комисси нумай хут пуҫтарӑнса вӑл ӗҫпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен шухӑшсене пухса, уставӑн тӗрлӗ проекчӗсене пӑхса Конгресс президиумӗн темиҫе ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗ. Тем тӗрлӗ енне сӳтсе явса пӗр пеклерех шухӑш патне ҫывхарсан Конгресс Уставӑн ҫӗнетнӗ проектне информаци салатакан электронлӑ хатӗрсен майӗпе халӑх патне ҫитерчӗ. Вӑл устравӗ устав пирки тӗрлӗрен шухӑшсем, тӗрлӗрен сӗнӳсем пулчӗҫ. Мухтаканни те тиркекенни те пулчӗ. Устав тавралӑх ун пек нумай тавлашни, сӳтсе явни, тӗрлӗрен сӗнӳсем пани тахҫанах пулман. Ҫавӑнпа та мана чысласа сӑмах пама, калама шанса панипе усӑ курса эпӗ пурне те паян эпир пухса тухакан устав проектне хатӗрлеме пулӑшаканнисене, ӑна юсама та тӳрлетме те сӗнӳ параканнисене мухтаканнисене, тиркенисене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн комисси ячӗпе. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн шутпа пурте Конгресс уставне лайӑхлатас, Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне хӑватлантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ те тав сире. Эп ҫум доклада вуласа памастӑп, хамӑн хисеплӗ президент пекех тархасшӑн халь ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Тӳрех калатӑп, Эпир Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнетнӗ уставӑн чӑваш чӑвашла вариантне, юлашки вариантне хатӗрлемен пирки эп хамӑн калаҫӑва чӑвашла тата вырӑсла тытса пынӑшӑн мана каҫар, тархасшӑн каҫар. Халь тытӑр тархасшӑн сире вот анчахрах полици панӑ уставӑн проектне ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Усал проект пулисен Эпир сӗннӗ тӑрӑх пирӗн устав ҫичӗ питӗ пысӑк сыпӑкран тӑрать. Пӗрремӗш сыпӑкӗ, эсӗ кӑна вулатӑр, халь сигналра вӑл уйрӑм Пирӗн ӑна халь хушмалли те, ҫӗнетмелле те ҫук. Вӑл мӗнле ҫавӑн пек ҫырнӑ ҫав проект, ҫав пекех юлать. Ҫавӑнпа кун пирки каламас. Иккӗмӗш сыпӑк. Тӗп тӗллевсемпе задачӑсем. Кунта пӗр йӑнӑш пулнӑ пирӗн. Конгресс праве свободно распространяет тесе кунта именительный падеж текеннинче распространять темскер тесе каламалла. Текст пала пӗтӗмпех ҫавӑн пек кӑтартмалла. Унтан ҫакӑнта сӗнетпӗр эпир хушма Ж сас палли хыҫҫӑн тата З и И. Вот ҫавӑн пек янрать. Создавать на территории субъектов Российской Федерации региональные местные отделения. Право. Эпир манса хӑварнӑ пулнӑ. Иккӗмӗшӗ И. Назначать представителя в различных регионах Российской Федерации. Килӗшетӗр-и? Ман шутлалӑх юрӑхлӑ. Конгресс обязан тенинче вӑл пӗтӗмпех устава регистрацилекен орган сӗннипе ҫырнӑ ҫавӑнпа та нимӗнле тиркевсем унта ҫук пӗлтернӗ. Ҫӗнӗрен сӗнӳсем те кирлӗ ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗшӗ, виҫҫӗмӗш сыпӑк. Членлӑх пирки каланинче, ятлӑх пирки каланинче. Пирӗн малтанхи проекчӗ пурччӗ, ҫав конгресс членне илессине Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ татса парать тесе, анчах та пин ҫулта эпир нумай калаҫнӑ тӑрӑх, вӑл полномочине, эпир полномочине Чӑваш наци конгресӗн регионти тата вырӑнти уйрӑмсене хӑварас терӗмӗр эпир. Ҫавӑн пек фиксациленӗ пулсан вӑл 3.4 пӑнчӑрлатнӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх асӑрхама сире 3 тата 7. Малтан Мустафара пулман пункт вӑл. Пирӗн малтан Чӑваш наци конгресӗн членӗнчен кӑларса ярас процедура мӗнле пуласси пулман так ҫакӑнта ҫав процедурӑна 3 7, 3 8 та палӑртса хунӑ. Сире асӑрхама. Ыттисем пӗтӗмпех текст тӑрӑх. Тӑваттӑмӗш сыпӑк. Чӑваш наци конгресӗн структури тата вӗсене йӗркелесе ярасси ертсе пыракан тата контроллесе тӑракан органсем йӗрки. Текстпа пӗтӗмпех улшӑнусем ҫуккӑ. Тӑваттӑ точка тӑваттӑ пӑхӑр. Делегаты унта мӗнсем пирки на съезде избираются региональные местные отделения, тӑваттӑ точка тӑваттӑ. Делегатами съезда по статусу является ҫинче хушатпӑр тата тепӗр кун почетный президент манса ларнӑ. Оставать куратӑр-и? Президент, вице-президент, член конгресса, печатный президент. Тӑваттӑ пункт точка пиллӗк. Иккӗмӗш, иккӗмӗш абзац. В отсутствие президента тенинче пулса в отсутствие президента, президента Конгресса, ӑна эпир улӑштаратпӑр, мӗншӗн тесен унта сейчас мӗншӗн те ӑнлантарса парать. В отсутствие президента Конгресса его обязанности исполняет один из вице-президентов. Точка. Вара хутшӑнать тӑваттӑ улттӑ. Тӑваттӑ точка улттӑ ылмашӑнать. Вӑл ҫиччӗмӗшне каять те тӑваттӑ точка улттӑра ҫавӑн пек Игорь Такашин ҫавӑн пек питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Питӗ пысӑк питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак пункт. В случае досрочного отказа президента от исполнения своих обязанностей или невозможности исполнения ими обязанностей президента тем тем те пулнӑ пултарать по тем или иным основаниям Президиум Конгресса временно возлагает обязанности президента Конгресса на одного из вице-президентов и для избирания президента Конгресса созывает Большой Совет Конгресса. Халӗ хушшӑмӑр. Вара тӑваттӑ улттӑ, тӑваттӑ ҫиччӗ пуҫать те малалла каять. Большой Совет Конгресса имеет следующие полномочия ҫинче пункт Д хыҫҫӑн Е ылмашӑнать. Мӗншӗн тесен ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ япала. И вот ҫавӑн пек янрать вӑл. В случае досрочного отказа президента Конгресса от исполнения своих обязанностей или невозможности неисполнения обязанностей президента по тем или иным основаниям избирает президента Конгресса до созыва съезда. Ку мӑн канаш полномочий. Ыттисем ҫавӑн пекех текстпалах. Текстпах каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн тата тепӗр хут япала ҫав. Так. Президиум Конгресса пирки, Президиум Конгрессӑн полномочийӗ пирки унта пункт И. З хыҫҫӑнхи коллега ылмашӑнать. В случае досрочного отказа президента Конгресс от исполнения своих обязанностей или невозможности исполнения своих обязанностей президента по тем или иным основаниям временно возлагает обязанности президента на одного из вице-президентов. Временно. Мӗншӗн тесессӗн ӑнсӑран тем пулсассӑн эпир хуҫасӑр пулма пултараймастпӑр оперативлӑ. Так, ыттисем. Улшӑнусем урӑх ҫук кунта пирӗн эпир халь сӗнекеннинче пӗтӗмпех сире паллӑ вулама та, паллашма та, сӗнме те улшӑнусем килме пултаратӑр. Пулчӗ? Так, тархасшӑн камӑн ыйтмаллисем пур? Докладчикран тата содокладчикран. Тархасшӑн. Съезд Ҫук, унта съездсен мар, временно эпир эсӗр итлемерӗм унта, эпир унта полномочи, мӑн канашӑн полномочийӗсемпе каларӑмӑр. Президент е хӑй ирӗкӗпе, е тӗрлӗ сӑлтавсене пула президент обязанностӗсене тивӗҫсене пурнӑҫлаймасть пулсассӑн, пурнӑҫлаймасть пулсассӑн, ӑна Мӑн Канаш хӑйӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетет, анчах та вӑхӑтлӑха, вӑл вӑхӑтчен Мӑн Канаш ларӑвӗнчен пирӗн эпир каллех хуҫа тӑрса пултарайманни пирки вӑхӑтлӑха палӑртса хӑварать. Анчах та тӳрех Мӑн Канаш пуҫтармалла, сире пуҫтармалла та. тепӗр съездсен, тепӗр аслӑ, аслӑ пухчен. Черетлӗ, черетсӗр черетлӗ урӑх палан. Да, тем те пулма пултарать пурлӑх. Ҫавӑнпа та пӑрна. Олег Николаевич, нелегитимный президент, президента пултӑр тесессӗн, устав ҫинче заврас Устав ҫинче заврасассӑн, пӗтӗмпех пирӗн куҫ умӗнче. Так, Тархашев, Тархашев. Вот это перед комиссией, да, общий этап. Вы обсудили вместе вице-президента Не раз. Есть, как я могу вам не думать, И подпунктов. Они все согласны? Тӑванӑмӑрсем, вот ҫак устав пирки калармӑр те, ҫак устава паянхи эпир Аслӑ Пӑлхава сӗнес текен уставӑн проекчӗпе ку таранччен нимӗнле наци конгресӗн уставне типтерлӗн пӑхса тухни пулман. Эпир ман шутпала пӗр 10 хут анчах мар 10 хут анчах мар пуҫтарӑннӑ ҫырмалла. Пирӗн комиссисем те пуҫтарӑннӑ, вице-президентсем те, президент та и... Но енчен те вице-президентсем кам та пулин хирӗҫ пулсассӑн, ун пек япалана паллах эпир ҫак пек пухӑва кӑларма пултараймастпӑр та. Мӗнле япала вӑл? Енчен те ку майлӑ, ку хирӗҫ пулсассӑн вара ӗҫ пулмасть вӑл. Ӑна пӑхса тухнӑ темиҫе хутчен те, каждый мӗнле калас, сас паллине пӑхса тухнӑ хӑш-пӗринсенче. Я иду бурить. Прошу, Николай Егорович, вот кунта ҫырнӑ, делегаты на съезд избираются региональными местными отделениями. Урӑх никам та ҫук кӑҫала ҫавсем кӑна суйлаҫҫӗ делегатсене. Нимле общество организаци те, нимле творчество ӑнланмалла. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек эпир халь регионти уйрӑмсен туса пирки, малтан вӗсем пулманни пирки, вот халь эпир вырӑнти регионти тата вырӑнти уйрӑмсем туса янӑ пирки вӗсен полномочий пулать вара. Иртнӗ съездра тӑватӑр, унта ведь пӗр организацине панӑ делегацион, теприне паман. Тепре тӑрса, у меня документ виҫӗ организаци. Пирӗн структура питӗ ҫирӗп. Каждый регионта, каждый муниципальный районта Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗсене туса хунӑ. Туса хӑварнӑ уставпа. Ҫав шутрах Шупашкар хулинче те ҫав пек уйрӑм пулать. Ӑна пӑхатпӑр кайран, районсем тӑрӑхӗ мӗнле пулать вӑл? Ну, Шупашкар хулинче те делегаци тӑвать. Ҫак Чӑваш наци конгресӗн Шупашкар хулинчи уйрӑмӗ урлӑ суйланаҫҫӗ. Хальлӗхе миҫе районта пур? Пур районта та пур-и? Хальлӗхе ҫук Улатӑр хулинче уйрӑм туса хуман и Шупашкарта тӑван. Вӑл ӗҫ пырать. Ӑна питӗ халӑх мӗнле питӗ кӑмӑл туса кӗтсе илчӗҫ тархасшӑн, Владимир Александрович. Сирӗн ыйту пур, да? Владимир Александрович. А, ҫук, ҫук. Тархасшӑн. Николай Егорович, нет ли у вас возможности, где мы говорим о правах Чувашского национального конгресса, значит, рассмотреть вопрос права законодательной инициативы? Почему я так говорю? У нас конференция «Единая Россия» прошла буквально до приезда сюда, и депутат Госдумы Михаил Бугер объявил, что в Республике Башкортостан общественное объединение, в Конституцию внесли изменения, будет обладать правом законодательной инициативы местного масштаба. То есть, получается, члены нашего конгресса там на местах имеют такое право, а мы в Чебоксарах таких прав не имеем. Это очень серьезный пункт права законодательной инициативы. Вӑл тӳрех каламалла, ӑна ку япалана пирӗн полномочи мар вӑл. Вӑл полномочи Аслӑ Канаш, Аслӑ Канаш пӑхса тухса ҫав решение йышӑннӑ турӗ пирӗн паллах ун пек право пулать. Ну, правильно хочу. Эп калама пултарать, конечно, Общественные организации, как известно, не могут являться субъектом права законодательной инициативы, к сожалению. Закон был. Все, спасибо. Пушкин йышӑнма пултарнӑ в обход закона. Вӑл Хорошо. Что-то по членству не ясно. Республика, может, это приемлемо, а в регионах как тоже? Как, Сергей Иванович? Региональное отделение? Кто этим будет заниматься? А кто является региональным отделением тогда? Кто его назначает? Как они появляются? Да. Унта ҫырнӑ уставра пур полномочисем. Региональное отделение паллах, национальная культурная автономия. Кӑшша автономи ҫук, значит, отделенисем пулаҫҫӗ. Автономи туса хума вот ик-виҫӗ ҫын, например, пӗр-пӗр регионта пухӑнчӗҫ, туса хучӗҫ, пирӗн Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмне туса хучӗҫ. Пожалуйста, ӗҫлеҫҫӗ, региональное отделение. Никам та чармасть вӗсене. Пирӗнпе ҫыхӑннӑ та ӗҫлеҫҫӗ. Способствование реализации права чувашской нации на самоопределение. Что подразумевается? Вырӑсла калаҫмалла или мӗнле калаҫмалла? Тӑван чӗлхепе, да? Ҫак право, ҫак право пирки нумай ыйту пулнӑ. Эп хам сӑмахран, пирӗн чӑваш наци самоопределени прави ҫуккӑ тесен, эп сӑмахран Чӑваш наци конгресӗн членӗ пулма пӑрахап тӳрех калатӑп. Вӑл пирӗн право. Чӑваш Республики Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ тӑрӑх чӑваш чӑвашсем наци шутланса тӑраҫҫӗ. Преамбулӑна вулӑр. Эпир пире Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ пире наци тесе йышӑнать пулсассӑн, пирӗн тӗнче правипе килӗшӳллӗн отсылка пирӗн самоопределени прави пур. Ку пӗрре. Эп ҫитес аслӑ пухура ҫакӑн пирки каласшӑнччӗ. Анчах та кунта эпир ҫырман право нации на политическое самоопределение тесе ҫырман. Вӑл юридически тепӗр тӗрӗсех ҫырнӑ. Национально-культурное темле самоопределение ма пултарать вӑл. Политическое самоопределение тесе ҫырман. Эсӗ ҫавна тархасшӑн асӑрхӑр. Пӗтӗмпех вӑл в рамках Конституции Российской Федерации и в рамках закон, действующих законов. Только урӑхла пулма Кунсӑр пуҫне тата ҫакӑн пирки каҫар пӗтӗмпе ку ак ҫакна пире устав регистрацилекен органа малтан эпир кӑтартнипе ӑна тиркекенни кӑларса параканни пулман. Атьӑр эпир регистрацилекен органтан та хӑравҫӑрах пуларӑмӑр. Тархасшӑн. Эпӗ питӗ чӑвашла хитре калаҫатӑп, но, наверное, по-русски выражусь, потому что тӗрӗс мар калаҫсан, Карен Валерий Тургай еще стихотворение ман ҫине Что я хочу сказать? Действительно, устав принимаю я, согласен с уставом, проанализировав, просмотрев, хочу сказать, дополнить немного в уставе. Это четвертый пункт, параграф 4.12. Конгресс может учреждать и другие руководящие, контролирующие и другие постоянно временные действующие органы. Вуника комитет, вуника комитет, но хотелось бы, чтобы 13 их было. Создать еще комитет, комитет по контролю за организацией работы творческих деятелей, артистов, писателей. Почему я это остановился на этом? Слишком много псевдописателей собралось у нас в Чувашии. И все, главное, на этнические такие корни. Сейчас, минуточку, минуточку. Минуточку корни, вот все на этот сувар, биляр. Кто что придумал, то и пишут, понимаете. Ни рецензоров нету, ни Академии наук Российской Федерации не утверждены. И главное, по улице бегают, заставляют нам, приезжих, которые мы приехали в Чувашию, покупать вот эти вот книги ихние. Я у них спрашиваю, рецензоры есть? Чем утверждать, что это вот факт действительно? Ничем. Ну купить все равно эту книгу. Вот таких, чтобы меньше было у нас, нужно, конечно, вот такой комитет создать, чтобы контролировать за ним. И очень много к нам в регионы приезжают псевдоартисты, которые и петь не могут, и сформировать программу не могут. И хотят заработать. Звезды эстрады. Да, и это еще. И еще включить в обязанность вот этого комитета, в обязанность комитета, рассмотреть такой вопрос, что форму одежды. Нам, конечно, я сегодня на конгрессе выступлю. Если есть такая возможность, то 13-й комитет нужно создать. Ку вӑл паянхи пӑхса тухакан ыйту кунӗ кӗме сирӗн сӗнӳ вӑл. Сирӗн сӗнӳ, конечно, может, килӗшӳллӗ, но, в рамках не создания цензуры только. Цензуры кирлӗ мар. Конституци тӑрӑх пӑрахӑҫланӑ цензура. Да, цензура ҫук пирӗн ҫӗршывра, демократический ҫӗршывра. Ку вӑл пӗтӗмпех вӑл президиумӑн ӗҫӗ вӑл. Кирлӗ пулсассӑн 13-мӗш, 14-мӗш, 10-мӗш или 9-мӗш тума пултарать президиум. Вӑл сирӗн сӗнӳ ҫырса хурать, перечислать, пӑхса Даргашу. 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 Я полагаю, что создавать такой комитет бессмысленно. Во-первых, мы не можем полностью доверять тем людям, что они идеально могут оценивать те или иные научные или какого-то рода литературные произведения. Мы просто загоним себя в угол. И в итоге будем требовать, чтобы этот комитет предъявил результаты своей работы, а что они? Будут запретительством заниматься. Дмитрий Максимович, вот мы покупаем литературу. Нет, давайте продискутируем. Мы покупаем эту литературу, я по всей России проезжаю. Подождите, подождите. Вдруг где-нибудь меня остановит, например, случаи такие бывают, что по трассе едешь. Не покупайте. Я понимаю. Я понимаю. Вдруг остановят, например, ФСБшники какие-то, проверят мою машину и найдут вот эту литературу, и это уже что произойдет, вы понимаете? Брат Иван Васильевич Иванович, какой-нибудь высокий цензор, вот давай покупай эту, а это не покупай. Хорошо, мне переплатили. Давайте тему продолжаем. В отдельно, Дорогошу. Манганажын президиум полномочий принимает решение о созыве очередных и внеочередных заседаний Большого Совета Конгресса. Да, вы как полномочий Япона кашагрет манзага на манкунда текста порет каштаг да пор был интересно. Тень манран юги мадажин кобылзасын ден урген балача решение да ежин мадажаган бала берет. Так, идущий от Барадреза? Так. Да, он через забыл. Да, через забыл, президиум полномочий, он должен матч, только уже новый. Дорогаш, да, дорогаш. Когда пиллекмеш имущество Конгресса выходят. А регулярно, единовременно поступление от членов на деньги, взнос какие был в разных годах. А если мы берем полмат, влады полмат уже было? Членский взнос полматча. Ман хоралама деген когда болмады. Шау ыйдыва ятукши бирги, ятукши, член взносы бирги, нумай таблыжо болна. Юлашкинчен чанбек йышӑнтӑмӑр. Уйрӑм сӑпатсенде, юридически сӑпачӗсенде член укҫи ятукҫи пулмасть, член укҫи те, взнос укҫи те пулмасть. Член взносӗ укҫи пулмасть, пулмалла мар тесе. Ыйтмалли пур урӑх? Иккӗмӗш раздел основной цели и задачи. Унта чи малти пунктсем Паллах, кунта пункт В. Деятельность по развитию этнической самобытности, культуры, языка и национального самосознания чувашского народа. Ну, самобытность развивать Машпа, Вӑл ҫак пунктсене пире пӑхаҫҫӗ Ӑнланмалла. Ҫаксем питӗ было формулировкисем питӗ было шутласа тӑмалла, ҫырмалла. Машпа ҫырмалла пек. Деятельность по развитию культуры языка малда, унта сохранение этнической самобытности и укрепление национальной самосознания. Переформулировать тумалла, а то развитие Секретаря, да. Виталий Ильич тархасшӑн языгына ҫырупала ҫырса пирӗн редакци комисси кайран тархасшӑн пара юрать. Кунсӑрӑн пуҫне тата. Сирӗн тендерлӗ ыйтусем те пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫак халӗсӗр устава тентеркеллӗ пуларӑр. Эпӗр сӗннӗ ҫӗнӗ ҫӗнӗлӗхсене илтрӗр, тархасшӑн шухӑшлӑр. Устав вӑл тӗп документ, тархасшӑн ҫырулла кайран тупма юрать, президиума тархасшӑн пырса парӑр. Вот эпӗр тав тунӑ анчах пулнӑ пултӑмӑр сире уншӑн. Хорошо. Пожалуйста. Съезд делегатов пултараҫҫӗ делегатсем. Анчах та ҫакӑнта мӑн канаш членӗсем пирки ниҫта та калани ҫук. Малтан вӑл уҫӑмлӑччӗ. Пӗр енче мӑн канаш вӑл хӑй йышӑну тӑвать ҫав съезда тухасси пирки, ҫав вӑхӑтрах вӑл делегат пулмасан та пултарать. Да. Тархасшӑн Пирӗн халь паян куна ҫӗрике мӑн канаш членӗ. Паян пирӗн кунта суйланӑ делегатсем 150 ҫын. Вара делегатсем суйлама та кирлӗ мар ӗнтӗ пулсассӑн. Ҫавӑнпа та ротаци делегатов кирлӗ. Кунта пирӗн съезд мӑн канаш аслӑ пуху ӗҫне тӗрлӗрен ҫынсем хушшинче Аслав Владимир Александрович каланӑччӗ. Ҫак ҫынсемпе пӗр 20 ҫул ӗҫлетпӗр тет. Ҫӗнӗ ҫынсем шӑтӑк курмасть. Вӑл кӑна астумасть тӑкаш каланӑччӗ. Ҫӗнӗ ҫынсем курмастпӑр тет. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ҫынсем килеҫ ҫӳреҫ. Мӑн канаш членӗсемсем вырӑнта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем, паллах, вӗсене енчен те вӑл ҫынсем тивӗҫлӗ пулсассӑн пухура, уйрӑмри пухура вӗсене делегат суйлаҫҫӗ. Пӗр кунта нимӗнле ыйту тухма пултараймасть. Если пӗр пек пӗтӗмпех реклама туса хурсассӑн пирӗн уйрӑмсем валли пирӗн ӗҫ юлмасть. Формально кӑна пулать. Так, тархасшӑн. Тата ыйтусем. Ҫак ҫак хурав килӗшсе, давайте тивӗҫтерет. Аван, лайӑх, тӗрӗс. Так, тархасшӑн. Тархасшӑн. Да. Устав проекчӗн тӑваттӑмӗш саккӑрмӗш пунктӗнче, параграфӗнче, виҫҫӗмӗш пунктра комиссия имеет право, ревкомиссия имеет право в любое время произвести проверку правильности ведения финансово-хозяйственной деятельности. Тӑваттӑмӗш пунктра, ҫак параграфра, комиссия, комиссия предоставит документ, комиссия не имеет права вмешиваться в идеологическую, организационную и текущую финансово-хозяйственную деятельность. Имеет право финансово-экономическую и не имеет права. Мне было. Тогда вообще вообще фонд же не было устава предположила. Как у нас так, унччен. Эс пӗрремӗш устава ҫырнӑ питӗ маттур пулса. Пӗрремӗш пункчӗ статусӗ. Ун чухне пирӗн вӑл Чувашский национальный конгресс представительный орган всей нации. Вырӑнтан делегатсем суйласа янӑ. А кунта мӗскер? Является добровольным, но основан на добровольном членстве общественным объединением, создан на условиях совместной деятельности для защиты своих интересов. Пач, урӑх уровень. Ӑнлантарса пар-ха мана, ӑнланма пирки. Ну, чӑнах та тӗплӗ ыйтусем тавӑрсан анчах килеҫҫӗ, Виталий хисеплӗ Виталий Петровича. Кунта КРК пирки, контрольпе ревизи комиссийӗн полномочийӗ пирки вӑл тӗрӗсех. Анчах та текущий кашни кун ҫавӑнта пырса ларса тӗрӗслеме мӑн право пулма пултараймасть. Вӑл вообще апла пулсассӑн пирӗн ертсе пыракан ӗҫлеймест те вӑл. Ҫапах та текущий унта, сӑмахран, вӑл унта тӗрӗсех ҫырнӑ. Разделение полномочий. Паллах. Да, вӑл законпа мӗншӗн тесессӗн ҫав юлашки пайӗсене вӗсене улӑштарма та май ҫук. Мӗншӗн тесен законпа законсенче пӗтӗмпех регламентласа пӗтернӗ. Иккӗмӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту вӑл ман хамӑн чуна та питӗ ыраттарать. Эп хам та карса каласшӑнччӗ унта, мӑнканарӗнче халь мар, анчах та тӳрех калатӑп. Эпӗр эп астӑвасса Чӑваш наци конгресне 1992 ҫулхи октябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче йӗркелесе Чӑваш йӗркеленчӗ. Самана 22 ҫул иртрӗ, самана улшӑнчӗ. Законсем улшӑнчӗҫ. Малтан эпир ҫав эсир калакан функцисене кӗртсе янине янипе устава регистрацилеме май пулнӑ пулсанах хӑйӗн вӑхӑтӗнче. Халь ҫак пункта кӗртсессӗн, конечно, паллах, устав ҫав тери хӑватланать, анчах та эпир ниепле те ҫак устава регистрацилеместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн обществӑллӑ организацисене ҫав Обществӑлла организацисен тытӑмне йӗркелесе тӑракан законсем, регламентсем питӗ нумай. Питӗ нумай. Эпир ниепле те кӗртме пултаратпӑр паллах, вӑл пирӗн право, анчах та регистрацилеме пултараймастпӑр. Тавтапуҫ. Кун ҫине ответ пирӗн пӗрремӗш разделта улттӑмӗш пункт пӗлӗпе ҫырнӑ. Это конгресс действует срок в соответствии таким-таким законом. Рамки закона не даймасть. Енчен те пӗр паян кун пек йышӑнатпӑр, вара пӗр ҫулталӑк хушши ҫӳретпӗр, вара пире кун чӗнеҫҫӗ салатса Дорогая Тепӗр ыйту. Ну, может, ҫак меня ыйтӑва та хотел, да. 2.1. Тӗп тӗллевсем пирки конгресс так ведь. Пирӗн ячӗ организацинче межрегиональная общественная организация Чӑваш национальный конгресс. Анчах та тӗп тӗллевсенче пирӗн пӗр сӑмах та ҫук регионсен хушшинчи ҫынсем пирки. ЧНК-н тӗп тӗллевӗ шутпа чӑвашсене кунти чӑвашсене ытти пӗр ҫӗре пӗр чӑмӑра пухакан орган пулать. Ҫавӑнпа та ман сӗнӳ Ҫакӑнта ҫакӑн пек пункт кӗртсе хӑвармалла пирӗн чӑнах та. Установление и развитие межрегионального сотрудничества с чувашскими общественными объединениями субъектов Российской Федерации и зарубежными, может быть. Ну, у нас сейчас много Вӑл тӗп Ну, коль скоро пирӗн организаци ячӗ межрегиональная ҫырнӑ пулсассӑн, межрегиональная, пирӗн Чувашская республиканская организация мар, межрегиональная. Значит, это само собой разумеется, что организация работает вот межрегионально. Во всех регионах, которые у нас действуют в нашей деятельности. Мы ҫырса хурсассӑн ман шутпа ытлашши пулмасть. Ытлашши ҫырса пар. Ытлашши пулмасть ҫырса хурсассӑн. Но само собой разумеется. Тӗрӗс, тӗрӗс сирӗн предложение тӗрӗс питӗ. Тархасшӑн тата илсем. Николай Егорович ывӑнман-и? Эпӗ ывӑнман-ха, ҫынсем пурӑнасран хӑратӑп. Тархасшӑн. Межрегиональный сӑмахне всероссийский тесе улӑштарма Вӑл, каллех, закон ҫав пек ыйтать. Да. Норма пур. Республиканская организация, межрегиональная организация и федеральная организация. Он нормисем пур. Эпир паян тивӗҫтеретпӗр межрегиональная организация норм. Ҫапла Тӗрӗс. Так, тархасшӑн вӗсем. Ыйтусем ҫук? Николай Иванович, а пирӗн калас пулать, хатӗрле проекта хатӗрленӗ ҫӗрте Павлов Александр Николаевич тепӗр юрист питӗ активлӑ хутшӑнчӗ, вӑл президиум членӗ. Вӗсем иккӗш те вӗсем президиум членӗсем. Николай Егорович та, Александр Николаевич та. Александр Николаевич, сирӗн урӑхла шухӑшсем ҫук пӗтӗмпех? Пӗрле сирӗн. Значит, кунта та пир килӗшӳ пӗр-пӗрин хушшинче. Тав сире. Так, так. Ыйтусем вӗҫленчӗҫ. Кам тухса калаҫас тет? Тухса калаҫас текенсем. Но эпир, паллах, пирӗн обсуждение пулаҫҫӗ съездра. Ман шутпа калаҫас текенсем нумайӑшӗ халь хӑйсен ыйтусемпе турӗҫ. Эпир кунта можем ограничиться даже мӗнле каланӑ, сӗнӳсемпе. Мӗнле сӗнӳсем пулаҫҫӗ пирӗн ҫак уставе? Калаҫас текенсем пур-и? Тархасшӑн. Кӗске калаҫмалли пур пек. Тархасшӑн, пожалуйста. Но кун йӗрки пирки. Кун йӗрки пирки тата устава. А? Устав пирки да, кун йӗрки устав пирки. Устав пирки, пожалуйста, сӗнӳсем малтанах, Давайте, япала за мӗнле калама, йӗркелӳсӗ вара. Тархас устав проекчӗпе калаҫас кӑмӑллӑ ҫынсем пирӗн. Пӗр тархасшӑн. Хаклӑ юлташсем, эп каласшӑн Съезд паян пулать, съездра ыйтусем пама пултараҫҫӗ. Ҫав мӗне пока редакционный комисси пирӗн ҫав уставӑн хӑш моментсене улӑштарса кӗме пулать. Вот пӗрремӗш общее положенинче пӗрре тӑваттӑ. Конгресс имеет круглую печать тенӗ унта на русском языке тенӗ. Обязательно на русском и чувашском языке темелле. Ана ыйту пама пултараҫҫӗ. Вот. Мӗнле чӑваш печачӗ пулмасть вӑл? Юлашки вариантне калама манса кайнӑ. Конгресс имеет штаб печать Пел 1,4. На чувашском, на русском, русском языке. Чувашском ҫырма, Чего нормально. Так, пӗрре улттӑн Конгресс действует строго законами России, России, России. Конституцию Чувашской Республики обязательно и законы Чувашской Республики. Да. Обязательно Конституцию, потому что у нас парашы халык кайран. Да, кайран да рабочий мәсьәләләр бунда. Все-таки, может, по основной задаче цели консолидация чувашского народа мало обязательно. Да. Тепӗр момент унта вот едение, ё, ё, иккӗмӗш ё, деятельность по обеспечению межнационального согласия, сохранности и развития Российской Федерации как подлинно демократического цивилизованного государства. Ман шухӑшпа ҫакӑнта кӗртмелле деятельность по обеспечению межнационального согласия, сохранности Чувашской Республики все-таки и развитию Федерации как подлинно демократического цивилизованного многонационального федеративного государства. Потому что Чуваш патшалӑхӗ пулмасан, эпир Россия патшалӑхне цель пирӗн все-таки пулсан та пӗрле. Пункт пулать иккӗмӗшӗн, ё, ё. Дальше, тепре момент кунта. Конгресс проведение иккӗ-иккӗ пӗрле. Иккӗ-иккӗ пӗрле. Ҫав пунктӗнче К буква. Учреждает тенӗ вас информацию туда ҫырнӑ деятельность ниҫта та ҫырман, что Конгресс вправе учреждать образовательные, культурные учреждения. Вот пирӗн автономисемпе пур вӑл. То есть пирӗн ЧНК имеет право, вот гимнази тетпӗр, да, Константин Иванов, Иван Яковлевич Неужапов, например, то Конгресс мог быть учредителем. Учреждение культуры и образования. Да, да. Если участвовать за был вправе как учредитель вступить. Все. Хоть ҫакӑн пек моментсене надо просто. Кӗртсе пама Тогда больше. Ку япаласем вӑл президентсем хушшинче разногласи пулнине пӗлтермест. Ку япала халь сиксе тухаҫҫӗ. Когда сиксе тухма Россия сумӗҫ. Но Конституция Российской Федерации, Чувашской Республики пирки тут мӗнле калама пулать, поскольку межрегиональная организация пулнӑ май, ӑна юстици министерствинче ҫак пек сӗннӗ тума. Пӗрремӗшӗ вӑл. Иккӗмӗшӗ, унсӑр пуҫне та пирӗн Чӑваш Республикин Конституци вӑл пур енӗпе те Россия Федерацин Конституцийӗпе килӗшӳллӗ. Ҫавӑнпа та ӑна кӗртетпӗр, конечно, но если юстици министерствинче ҫак сӗнӗве йышӑнсассӑн, вӗсем йышӑнасла пулать. Но, ман шутпа, вӑл принципиально япала мар вӑл. Эпир Чӑваш Республики Конституцийӗнче тухса каймастпӑр тапӑрҫҫӗ, поскольку Чӑваш Республикин Конституцийӗ вӑл Россия Федераци Конституцийӗнче тухса каймасть. Пӗр рамка. Ку сӗнӳе килӗшмелле. Так, тархасшӑн, тата кам калаҫасси? Так, сӗнӳсем мӗнле пулаҫҫӗ? Так, ҫирӗплетме пултараймастпӑр брат, тут текстсем пулса тухса пӗр съезда сӗнме пултаратпӑр. Вот сӗнмелле, да. Так, вара пирӗн, если енчен те сирӗн хирӗҫӳ ҫук пулсассӑн, Ҫакӑн пек йышӑну проекчӗ пур. Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн Мӑн Канаш ларӑвӗн членӗсем призыв докладне сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн ҫак пек йышӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш. Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн уставӗн ҫӗнӗ редакцине ырлас. Иккӗмӗшӗ, Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн уставӗн ҫӗнӗ редакцине Аслӑ Пухура сӳтсе явма сӗнес. Тата урӑхла сӗнӳсем пур-и? Ҫук. Ҫук. Так, вара съездра. Докладпа паянхи пекех президента тата президиум членне Лукьянова тухса сӑмах калама сӗнес. Кам ҫакӑн пек сӗнӳсемпе килӗшес тет, ҫавна алӑ ҫӗклесе салама ыйтатӑп. Хирӗҫ тытӑнса тӑракансем ҫук. Иккӗмӗш ыйту съезд пирки. Кунта, видимо, тӳрех эпир решение йышӑну кӑна пултаратпӑр. Поскольку малтанах пирӗн калаҫса татнӑ пулнӑ паянхи черетсӗр аслӑ пухӑва интересси пирки. Но конкретно аслӑ пухӑва паян 15 сехетре ҫак залра ирттерет. Чӑваш наци аслӑ конференци регионсем хушшинчи общество организацийӗн аслӑ пухӑвӗн кун йӗркине Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн уставӗн ҫӗнӗ редакцине йышӑнасси тесе сӗнес. Кун йӗркине. Ну, тогда ыйтусем пулаҫҫӗ. Да. Да. Унсӑр пуҫне кун йӗркине ҫакӑн пек ыйтусем кӗртме сӗнес. Чӑваш наци Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн чӑваш халӑхшӑн тунӑ тава тивӗҫлессемшӗн медальне ҫирӗплетесси иккӗмӗш ыйту. Вот икӗ ыйту. Вырӑсла сӗнӳсем ҫук? Ҫук. Ҫук. Кам ҫакӑн пек сӗнӳпе килӗшес тет, ҫавсене алӑ ҫӗклесе саслама ыйтатӑп. Хирӗҫ? Ҫук. Виҫҫӗмӗш ыйту ҫине куҫатпӑр. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсем ЧНК режимӗн ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетесси. Ку ыйтӑва сӑмах илет Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Петрович Угаслов. Хисеплӗ Мӑн Канаш членӗсем, Мӑн Канашӑн хӑйӗн прави ҫакӑн пек президиум членӗсене Мӑн Канашра пирӗн пӑхса тухмалла ҫирӗплетмелле. Сакӑр уйӑх хушшинче ӗҫлерӗм эпӗ президент пулсан. Сире эпӗ сӗнетӗп, мана ҫитмерӗ президиумра пирӗн министрсем пулманни. Пӗрремӗшӗ культура, культура министрӗ, иккӗмӗшӗ вӗрентӳ министрӗ, виҫҫӗмӗшӗ экономика министрӗ, информаци министрӗсем. Ман шутпа, вӗсем пирӗн президиумра пулмалла пек. Ун вӑл пиркипе эпӗ республикӑн пуҫлӑхӗн администрацийӗнче калаҫса татӑлнӑ. Хирӗҫ пӗри те пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ сире сӗнетӗп. Президиум ретне ӳстерме Акӑ сире сӗнетӗп ҫав мӗнсене президиум членӗсене тепӗр хут вуласа парса, если ыйтусем пулсассӑн парӑр, хирӗҫ пулмасассӑн ҫак ҫакӑнпа сире ыйтатӑп ҫавна ҫирӗплетме. Вуласа паратӑп. Пӗрремӗшӗ Здравствуйте, Николай Федорович, Клементьев Валерий Леонидович, Ивантаев Петр Васильевич, Леонтьев Алексей Петрович, Мешков Олег Владимирович вӗсем пурте вице-президентсем, Яковлев Константин Геннадьевич пурте вице-президентсем. Малалла Аврелькин Владимир Алексеевич, министр экономического развития, промышленности и торговли Чувашской Республики. Александрович. А, Александр, пардон, Козяров Александрович, да. Иккӗмӗшӗ Андреева Валентина Владимировна, министр информационной политики и массовых коммуникаций, коммуникаций Чувашской Республики. Анисима Юлия Елисеевна, а малалла вӑл пирӗн хальсенче пулнӑ член президиума, Бахмисов Эдуард Константинович, ӑна пӗлетӗр эсир, Воронова Зинаида Ивановна член президиума пӗлетӗр, Зорин Юрий Александрович пӗлетӗр, тепре Ефимов Вадим Петрович, министр культуры по делам национальности и архивных дел Чувашской Республики тепӗр, Иванов Виталий Петрович пӗлетпӗр, Иванов Владимир Николаевич, министр образования и молодежной политики Чувашской Республики, Капитонов Александр Петрович Ледер, Краснов Михаил Николаевич, Лукьянов Николай Егорович, Николаев Станислав Андреевич, Османова Краснова Елена Кирилловна, Хатиникуновасен президиум членӗсем, Павлов Александр Николаевич, Трофимов Алексей Александрович, Хусангай Альберт Петрович, почетный президент пирӗн, Архип Геннадий Николаевич, почетный член, член президиум, президиум членӗ, Петрова Нина Пантелеевна, Васильев Виталий Петрович, Христофоров Вячеслав Васильевич, вӑл пирӗн помощник, ман вӑл помощник президентӑн. Вот. Мӗнле шутлатӑр? Ыйтатӑп сире ҫак юлташсене, рыцарьсене, ыйтатӑп сире президиум членӗсене пулма ҫирӗплетме.